Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada pertemuan kita kali ini pada mata kuliah Farmakologi 2, saya akan melanjutkan pembelajaran kita pada submateri obat batuk, ya, obat batuk. Kita lihat dulu pendahuluan atau definisi daripada obat batuk. Jadi batuk sebenarnya bukanlah suatu penyakit, ya. Jadi batuk bisa merupakan suatu ini, ya, uh, refleks atau proteksi bagi individu yang sehat, tentu untuk mempertahankan tubuh, terutama di saluran pernapasnya. Dan batuk juga merupakan bisa menjadi gejala suatu penyakit atau reaksi tubuh, ya, bisa menjadi reaksi tubuh terhadap iritasi di tenggorokan karena biasanya adanya ini, ya, lendir, oke, atau adanya makanan, debu, asap dan sebagainya, ya, sehingga dengan demikian refleks tersebut akan senantiasa ini, ya, membersihkan saluran napas dari ini, ya, dari pengotor atau iritan yang ada, ya. Ini batuk ini biasanya terjadi karena adanya rangsangan tertentu, misalnya adanya ini, ya, misalnya adanya debu di reseptor batuk. Oke, biasanya ada debu di reseptor batuk. Ini apakah terdapat apa namanya reseptor reseptor batuk tersebut terdapat di hidung atau saluran pernapasan atau bahkan bisa di telinga, ya. Dan kemudian reseptor tersebut ini akan mengalirkan ini, ya, impuls lewat atau rangsangan lewat saraf ke pusat batuk yang berada di otak, ya, pada otak. Dan sehingga di sinilah akan memberikan sinyal kepada ini, ya, otot tubuh untuk mengeluarkan benda asing tadi, ya, sehingga muncullah penyakit atau muncullah ini, ya, refleks batuk tersebut, ya. Pada dasarnya batuk itu dapat bersifat kering dan dapat juga ini, ya, bersifat produktif. Oke, ya, jadi biasa bersifat produktif atau bersifat produktif, ya. Ya, ini. Jadi untuk batuk kering atau batuk yang tidak produktif ini adalah batuk yang ini, ya, apa uh, tidak menghasilkan ini, ya, tidak menghasilkan sputum atau dahak ini. Ini biasa ditandai juga biasa dengan suara menjadi serak, dan ini dipicu oleh adanya zat iritan, ya, seperti zat iritan, kemudian asap rokok, kemudian perubahan suhu, ya, kemudian adanya penyakit asma atau penggunaan obat-obat ACE inhibitor, ya, termasuk beta blocker dan aspirin, ya. Kemudian untuk batu produktif, ini adalah batu yang ini, ya, bisa mengeluarkan dahak, ya, dan ini biasanya disebabkan oleh ini, ya, adanya salesman, flu, kemudian infeksi virus, kemudian ini, ya, biasa timbul jika ini terdapat nyeri pada tenggorokan, ya, ya. Kemudian hidung hidung tersumbat atau terjadinya kongesti sinus, ya. Jadi itu adalah batuk produktif, ya. Jadi perbedaannya tadi adalah kalau batuk kering adalah batuk yang tidak produktif, yang tidak menghasilkan sputum. Kemudian yang batuk produktif adalah batuk yang dapat menghasilkan atau mengeluarkan dahak, ya. Kita lihat penggolongan obat batuk, ya. Nanti ada antitusif, ada ekspektoran, dan ada mukolitik, ya. Nah, ini. Ya, yang pertama itu adalah antitusif. Oke, ya, antitusif, ya. Jadi perlu kita juga pahami bahwa batuk ini mungkin juga merupakan ini, ya, gejala dari suatu penyakit dasar, ya, seperti penyakit-penyakit asma atau penyakit reflux pada gastroesophagus, ya, atau pada saluran pencernaan, ya. Sehingga ini memang harus
pastikan dahulu sebelum uh, uh, pasien direkomendasikan atau diresepkan obat-obat antitusif. Oke, ya ini. Pada kenyataannya sebenarnya uh, yang apa namanya untuk keadaan di mana tidak diketahui, maka ya penggunaan antitusif mungkin berguna, yaitu untuk batu yang bisa mengganggu tidur ya. Jadi kalau kita melihat obat-obat antitusif ini, eh, biasanya obat antitusif merupakan obat yang bekerja pada susunan secara pusat ya, untuk menekan pusat batuk dan menaikkan ambang rangsang batuk. Oke, ya, dengan mekanisme kerja yaitu bahwa eh, obat ini akan menekan batuk dengan mengurangi iritasi lokal pada reseptor iritan pada perifer ya. Contoh sedangnya yang biasa kita dengar seperti dextrometorphan, kodein fosfat, noskafin, prometasin, amonium klorida, dan diphenhidramin ya. Kita coba lihat salah satu contohnya seperti obat dextromethorphan ya. Jadi dextromethorphan adalah obat yang diindikasikan untuk batuk kering yang tidak produktif atau tidak menghasilkan sputum atau dahak ya. Dengan mekanisme kerja itu adalah dengan ini ya, menekan batuk apa uh, apa menekan batuk dan opioid yang bekerja secara sentral dengan jalan meningkatkan tadi ya ambang rangsang refleks batuk. Oke, ini ya. Kemudian kita lihat efek samping daripada dextromethorphan ini adalah ya dapat menyebabkan mengantuk, kemudian gangguan pencernaan, kemudian gangguan psikomotor, kemudian takikardia, aritmia, dan bisa juga ini ya mulut kering. Untuk penggunaan jangka panjang obat dextromethorphan ini ternyata ini ya dapat menyebabkan kerusakan pada hati ya ini, sehingga harus dalam penggunaan obat-obat ini memang kita harus sangat hati-hati dalam penggunaannya ya. Dosisnya kita bisa lihat dosisnya, ini dosis untuk dewasa itu adalah 10 sampai 20 mg ya, yang diberikan tiap 4 jam. Oke, atau 30 mg ini ya tiap 6 jam, dan ini maksimal diberikan sebanyak 120 mg per hari ya. Untuk anak ya, ini 1 mg per kilogram berat badan per hari dalam ini ya 3 sampai 4 dosis terbagi ya. Kemudian kita lanjut pada kodein fosfat. Oke, jadi kodein fosfat juga bisa diindikasikan untuk batuk kering atau batuk dengan disertai dengan nyeri. Oke, ya seperti dengan nyeri. Obat ini mempunyai mekanisme kerja dengan merangsang reseptor pada sistem saraf pusat, oke, yang tentunya akan dapat menyebabkan penekanan pada refleks batuk. Oke, yaitu efek samping dari obat ini dapat berupa euforia, mual, muntah, miosis, kemudian penahanan urin, kemudian depresi pernapasan dan jantung, depresi mental, biasa juga lemah, gugup, insomnia, hipotensi, dan hipersensitif. Ya, ya dosis untuk kodein fosfat untuk penggunaan sebagai antitusif yaitu untuk dewasa uh, diberikan 10 sampai 20 mg tiap 4 sampai 6 jam ya. Jam. Uh, uh, untuk obat-obat kodein fosfat sebagai antitusif ini jarang diberikan sebagai obat batuk pada anak-anak ya. Namun demikian juga dapat kita jelaskan bahwa pada anak pada usia 6 sampai 12 tahun itu bisa diberikan 5 sampai 10 mg atau ini ya 0,5 sampai 1,5 mg per kilogram berat badan yang diberikan tiap 4 sampai 6 jam. Untuk umur 2 sampai 6 tahun ini bisa 0,1 sampai 1
miligram per kilogram berat badan per hari dalam dosis terbagi tiap 4 jam ya. Untuk anak itu maksimal ini ya diberikan dalam dosis 30 miligram per hari ya. Oke. Kemudian ada obat noskafin. Noskafin juga bisa berkhasiat meredakan batuk ya, dengan efek samping dengan mekanisme kerja adalah dapat menghambat zat yang zat bradikinin yang ini di mana zat ini dapat menstimulasi batuk ya. Jadi noskafin menghambat bradikinin yang di mana zat tersebut dapat menstimulasi batuk ya. Nah, untuk efek samping dari obat noskafin ini adalah bisa menyebabkan ini ya, nyeri kepala, oke, ya nyeri kepala atau bisa juga reaksi kulit, oke, ya walaupun ini jarang terjadi ya. Nah, dosisnya adalah untuk dewasa 15 sampai 30 mg per hari dan untuk anak-anak itu 7,5 mg per hari. Kita lanjut pada golongan kedua adalah ekspektoran. Jadi obat ini atau golongan obat ini adalah obat yang dapat membantu mengeluarkan ini ya, mengeluarkan mukus dan bahan lain dari paru, kemudian bronki atau trakea. Oke, ya contoh obatnya salah satu contoh obatnya adalah seperti guaifenesin yang dapat menekan ini ya atau meningkatkan ini ekskresi daripada mukus dengan cara mengencerkannya atau juga bisa dengan melumasinya ya, melumasi sehingga mempermudah ini ya pengeluaran atau ekskresi mukus dari saluran ini ya pernapasan. Nah, untuk menunjang kerja daripada guaifenesin, oke, guaifenesin ini maka ini obat ini harus disertai dengan mengkonsumsi banyak air ya. Banyak air. Contoh obat yang lain daripada ekspektoran adalah seperti glyceryl guaicolat, kemudian ada juga asetil cysteine dan OBH ya. Kita uh, lihat dulu pada glyceryl guaicolat, oke, ya. Jadi glyceryl glyceryl guaicolat ini mempunyai khasiat untuk pengobatan simptomatik batuk ya, batuk produktif akibat adanya alergi. Oke, bagaimana mekanisme kerjanya tadi yaitu dengan mencairkan mukus yang kental sehingga ini ya mempermudah pengeluaran mukus tersebut melalui batuk ya. Jadi biasa orang ber apa berdahak ya, mudah mengeluarkan dahak dengan batuk ya. Efek sampingnya obat ini dapat menyebabkan kantuk, kemudian pusing, kemudian mulut kering, penglihatan kabur, muntah, keresahan, insomnia dan takikardia. Oke, untuk dosis dewasa ini bisa diberikan 200 sampai 400 mg setiap 4 jam sekali ya. Dengan batas maksimal yang bisa diberikan adalah 2,4 gram per hari. Kemudian untuk anak-anak dengan umur 6 sampai 11 tahun bisa diberikan 100 sampai 200 mg setiap 4 jam sekali sesuai kebutuhan dan tidak boleh atau batas maksimal dosisnya adalah 1,2 gram per hari. Dan untuk anak di atas 12 tahun itu bisa diberikan 200 sampai 400 mg setiap 4 jam ya sekali dan tidak lebih dari 2,4 gram per hari. Jadi dosis untuk dewasa dan anak yang sudah di atas 12 tahun itu ya dianggap sama ya. Kemudian kita lanjut pada asetil cysteine. Oke, jadi asetil cysteine ini ya juga berkhasiat untuk ini ya terapi hipersekresi mukus. Oke, ya mukus kental dan tebal pada saluran ini ya pernapasan ya. Jadi dia ini ya untuk ini terapi hipersekresi atau untuk menekan ini ya
uh, uh, produksi yang berlebihan dari mukus ya, yang kental dan tebal pada saluran pernapasan ya. Ya, bagaimana mekanisme kerjanya acetylcysteine? Maka dia akan memecah ikatan disulfida pada dahak ya, sehingga ini akan mempermudah pengeluaran dahak. Efek sampingnya itu bisa muncul bronkospasme, okay, ya, atau gangguan saluran cerna ya. Untuk dosis acetylcysteine itu adalah bisa diberikan dalam bentuk nebulasi satu ampul 1 sampai 2 kali sehari ya, 1 sampai 2 kali sehari selama 5 sampai 10 hari ya. Kemudian kita lanjut pada golongan yang ketiga adalah mukolitik. Oke, ini. Jadi mukolitik ini biasanya diresepkan untuk membantu ini ya, ekspektorasi. Oke, ya, dengan mengurangi ini ya, bertujuan untuk mengurangi viskositas daripada sputum ya, sputum. Untuk mukolitik ini biasanya digunakan untuk mengurangi eksaserbasi pada beberapa pasien penyakit paru obstruktif kronis dan juga pada ini ya, batu yang bersifat produktif kronis ya. Tetapi untuk penggunaan obat-obat mukolitik nanti harus dihentikan jika pada pemberian ya selama 4 minggu tidak kelihatan efek yang maksimal, okay, atau tidak kelihatan manfaatnya, maka ya tentu pengobatan harus dihentikan ya, harus dihentikan. Nah ini pasti menjadi perhatian bahwa untuk pemberian obat mukolitika juga bahwa harus diberikan dengan kehati-hatian pada pasien dengan riwayat ulcerasi peptik ya, karena pada kondisi tersebut ini dapat merusak ini ya, dapat merusak sawar mukosa pada lambung ya. Ya, ini contoh obatnya seperti bromhexin. Oke, ya, tentu bromhexin ini berkhasiat ini ya sebagai mukolitik untuk meredakan batu yang ini ya, berdahak. Bagaimana mekanisme kerjanya? Jadi bromhexin ini bekerja dengan ini ya, mengencerkan sekret pada saluran pernapasan dengan jalan menghilangkan serat-serat mukoprotein dan mukopolisakarida yang terdapat pada sputum atau dahak ya, sehingga ini akan mempermudah ya ekskresi daripada dahak atau sputum tersebut. Oke, efek sampingnya ini bisa kita lihat, ini bisa berupa mual, diare, gangguan pencernaan, biasa juga terdapat ini ya perasaan penuh di perut, tapi ini merupakan gejala yang ringan dan pernah juga dilaporkan ini ya menyebabkan sakit kepala, kemudian vertigo, berkeringat, oke, kemudian ruam kulit, dan dapat menyebabkan ini ya peningkatan enzim transaminase ya, apakah SGPT atau SGOT ya. Untuk dosisnya pemakaian obat ini, obat bromhexin, yaitu untuk pemakaian oral ya, sebaiknya obat ini diminum saat perut kosong ya. Jadi sebaiknya diminum pada saat perut kosong, yaitu 1 jam sebelum atau sesudah makan ya. Jadi bromhexin itu sebaiknya dikonsumsi pada saat perut dalam kondisi kosong ya. Ini. Nah, untuk dewasa dan anak-anak ya, atau anak lebih dari 10 tahun, oke, maka bisa diberikan 1 tablet, oke, atau bentuk sirup 3 kali 10 mili ya, 3 kali 10 mili per hari. Oke, nah ini. Kemudian jadi harus dipahami sini bahwa untuk 1 tablet ini biasanya dosisnya adalah 8 mg. Oke, jadi ini adalah 8 mg untuk tablet, tapi untuk sirup bisa diberikan 3 kali 10 mili ya. Ini. Kemudian untuk anak yang berumur
5 sampai 10 tahun. Nah, ini bisa diberikan 1/2 tablet. Oke, jadi tentu dosisnya tadi kalau ini 8 miligram, maka tabletnya di sini untuk anak 5 sampai 10 tahun adalah 4 miligram, atau dalam bentuk sirup bisa diberikan 3 kali 5 mili ya. Yang terakhir yang saya mau jelaskan adalah obat Ambroxol ya. Jadi Ambroxol atau Ambroxol ini merupakan ini ya, obat yang berkhasiat juga sebagai sklerotolitik ya pada gangguan saluran napas akut dan kronik. Oke, ya, dan tentu dengan demikian bisa dipahami bahwa Ambroxol ini merupakan ini ya, apa obat yang digunakan untuk ini ya, penyakit saluran pernapasan yang ini ya, yang aktif dan kronis ya, yang disertai dengan sekresi bronkial yang bersifat abnormal, terutama dalam keadaan bronkitis kronik, okay? Bronkitis asmatik, asma bronkial yang memburuk ya. Bagaimana Ambroxol mempunyai mekanisme kerja, yaitu dengan memperlancar pengeluaran sekret yang kental dari kelenjar mukosa dalam saluran pernapasan, sehingga ini dapat melegakan pernapasan ya. Efek samping dari Ambroxol itu dapat berupa reaksi ini ya, reaksi alergi. Oke, ya. Saya kira itu materi yang saya sampaikan. Uh, saya harap dapat dipahami. Saya akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.